Las crías de león nacen indefensas, ciegas y extremadamente vulnerables. Pasan las primeras semanas de vida ocultas en la densa vegetación, protegidas por sus madres mientras la manada sale a cazar. El cuidado de las crías es una tarea compartida. Las leonas se apoyan mutuamente, amamantando y protegiendo a los cachorros de todas. Este lazo maternal es fundamental para la supervivencia de los jóvenes, que dependen completamente de sus madres durante sus primeros meses.